Takulandirani kutsamba lino la AMTV Malawi. Pano tabwera ndi nkhani ya 10 May. 10 May anthu ambiri amamudziwa kuti ndi social media influencer. Komanso 10 May ndi professional journalist. Masiku ambuyo wa 10 May wakhala akulemba pa tsamba lake la mchezo pa Facebook kupanga ataki Triephornia Mpingangira. Zimayi amene amaonetsa zinthu zake moyo wake kusangalala pa Facebook ndipo amakhala akugawira ndalama anthu osiyana-siyana. Izi zinachititsa 10 May kulemba maposti ake onyoza kapena achitonzo kwa mayiwa. Ndipo wakhala akulemba zinthu zambiri zokhuzana mayiwa 10 May pa tsamba lake la mchezo. Pakadali pano 10 May akuti akusungidwa kulinga dzipolisi komwenso kuli Madam Patricia Kaliati achipani cha UTM. Pakadali panopa Mayake a 10 May Apepesa m'malo mwa mwana wawo yemwe ali mu chitolokosi. Zalembedwa choncho pa tsamba la Malawian Vibes. Mayake a 10 May Apepesa m'malo mwa mwana wawo yemwe ali mu chitolokosi. Ino praise team, kafikitseni uthenga fukwa zikuoneka Madam Triephornia uthengawo suna wapeze omwe atumiza Mayake a 10 May. Chifukwa pakadali pano a Triephornia Mpingangira akungoposta za manoma. Komanso anthu ayankhulapo. Mafanzi apempha ng'ono wa 10 May yemwe ali Quest uchadayimba nyimbo yotchuka ya moto kuti asakhale chete ayankhulepo kanthu kankhani mwina mkulu wake nkukhululukidwa. Tsopano pakadali pano taona ni comments amene akuvumba pa tsamba la mchezo la Malawian Vibes pamene alemba nkhani imeneyi kuti Mayake a 10 May Apepesa, ndipo Mayake a 10 May dzina lawo ndi Susan Malata. 10 May dzina lake lenileni ndi Tendai Malata. Taona ni comments amenewa.